primeiru lugar, agradese wa'in ba preokupasaun iha balu ne'ebé maka fó apresiasaun ba servisu iha setór saúde nian. Ita-boot sira hatene katak, sin, loos, ita hatene katak kuandu nonu governu tama, ita iha stock out ne'ebé maka lamentavel tebes. Iha 2023. Loos ka lae? Iha mais do que 30%. Entaun, iha ne'ebá mós ita hasoru problema barak, barak, barak tebetebes. Hanesan ita-boot sira hatene katak tinan naruk ona ke médiku sira halo pasa reseita ba iha klínika privadu. Maibé, ha'u hanoin ita-boot sira akompaña, ita mós halo ona dekretu-lei númeru 2/2025, iha 22 de janeiro, ba iha rejime de importação, armazenamentu, distribuição, no venda e exportação de produtos médicos. Ba iha ne'e, iha pontu situasaun ne'ebé mak ha'u hakarak esklarese iha ne'e, iha ne'e ha'u hanoin ita-boot sira bele akompaña, por ezemplu, ita halo mudansa ona ba iha farmásia privadu sira, ita atu estabelese oinsá atu halo transportasaun karik husi ai-moruk sira ne'ebé mak ita transporta ba iha mekanizmu armazenamentu. Atu nune'e bele mós fó úmidu di'ak ba iha pasiente ou preokupasaun ba iha médiku sira ne'ebé, ou pasiente sira ne'ebé atu hemu ai-moruk ne'e rasik. Ba ida-ne'e mós ita-boot sira hatene katak, durante ne'e, ita halo mós dijitalizasaun. Ho mós ba iha preskrisaun. Ou ita dehan katak pasa reseitas. Saida mak ita halo ne'ebá, ho integradu ba dijitalizasaun, ita bele kontrola ona ai-moruk sira-ne'e ba iha pasiente hira mak hemu, i no mós ba para iha farmásia saúde públika ka iha farmásia privadu. Tanba durante ne'e akontese, ne'e mak iha setór saúde nian, i tinan barak nia laran ita nunka atu rezolve. Maibé ho dekretu-lei ida-ne'e, ita bele kontrolu ba iha kualidade, ba iha distribuisaun, ba kualidade, ba iha armazenamentu ai-moruk nian. Ha'u hanoin iha distinta deputadu Marquita nian, se ha'u la sala, mak ohin overtime, ha'u hanoin horisehik iha balu selu ona, balu talvés sei hein konteúdu mai sei bele halo ba iha pagamentu ne'e rasik. Ba iha atendimentu, ha'u hanoin iha audiénsia públika ne'e informa tiha ona númeru benefisiáriu ba iha pasiente sira ne'ebé maka hemu. Ne'ebé ha'u hanoin ita presiza atu fó valorizasaun ba setór saúde. Ai-moruk la iha liu ne'e la loos. I ita mós halo Dekretu-Lei númeru 7/2025, ba iha rejime preskrisaun médika, hanesan ohin ha'u mensiona tiha ona. Ba iha oinsá ba iha klínika privadu nian, ita-boot sira bele haree ezemplu ki'ik ida maka iha klínika privadu fó osan mean, ke sira halo ona mudansa, ba iha oinsá atu bele atende fa'an ai-moruk, ho mós ba iha atende públiku nian, ita halo fahe ketak ona. Hanoin, dekretu-lei ne'e ita komesa halo daudaun ona, atu nune'e ita bele kumpre regras ba iha saúde públika ne'e rasik. Agradese wa'in ba iha distintu deputadu balu ne'ebé mak hanoin katak atu haree ba iha ai-moruk sira ne'ebé mak tama husi nasaun Xina ho lian Xina, la'ós de'it balu mós sei iha lian Koreia. Ami rekoñese ida-ne'e, i ita-boot sira hatene katak ba iha dekretu-lei ne'e ita bele kontrola servisu sira-ne'e. Fó nafatin tempu ba iha setór saúde, liuliu ba iha responsavel ba iha, liuliu ba iha lisensiamentu, atu nune'e sira bele halo kontrola másimu i halo di'ak liután ba iha prestasaun atendimentu ida-ne'e. Ohin distintu deputadu sira hanoin hatete mós katak atendimentu la iha, i setór saúde la la'o. Ida-ne'e hanoin la loos. Tanba ita halo atendimentu ba iha, por ezemplu, iha serolojia. Kuandu ita ko'alia kona-ba institutu farmásia produtu médiku, la'ós de'it ai-moruk mak iha ne'ebá. Maibé iha mós konsumidór, konsumíveis, ho mós ba iha serolojia nian. Ne'e atu atende ba iha reajente, ekipamentu médiku sira-ne'e hotu. Iha atendimentu, parte setór saúde halo hela. Análize serolojia ita atende kuaze 2368. Entaun, mais do que 10 mil ba iha terseira quarter. Ha'u hanoin atendimentu la'o hela. Ha'u hanoin ita labele jeneraliza situasaun ki'ik ida atu nune'e bele minimiza fila fali ba iha prestasaun servisu setór saúde nian. Ne'e ladún di'ak. Husu ba distintu deputadu sira atu ita hamutuk ba, atu hadi'a ba prestasaun saúde iha Timor-Leste nian. Ha'u hanoin setór saúde ne'e ita hotu nian. Ha'u hanoin ohin kestiona katak sosa ai-moruk, empreza ne'ebé la iha kualidade. Ha'u hanoin ne'e la loos. Tanba ita iha, ita hotu iha perante lei nia okos, ita iha regras aprovizionamentu, ne'ebé maka hatete katak kompañia hotu-hotu bele konkorre. I hanesan mós intermediáriu atu sosa medikamentu, la'ós atu prodús medikamentu. Para atu haforsa liután agora daudaun sistema dijitalizasaun ho integrasaun ba iha reseita médikas, servisu hala'o hela, tanba ne'e servisu dijitalizasaun, ita presiza tempu atu uitoan tan atu eleva ho kontrola ne'ebé mak ho di'ak. Fó nafatin tempu ba iha setór saúde nian, atu nune'e mai ita hotu hamutuk atu hadi'a ba área saúde nian. Ha'u hanoin agradese wa'in, Sua Exelénsia Primeiru-Ministru.